Ɛ nir malä kɛ nhiam kä Nuer Online TV channel, bia kä mal, ɛn dämandun Cäŋ Kuɔth Nyak Caŋät. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ ruacnɛ liŋ kɛ kui̱ South Sudan. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 6 kä pay 1 ruɔ̱n 2025. Ɛn lɛr tin kɔn tin ban liŋ, lɛr nhiam ban kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ca la do̱n nɛnɛ. Ci gat wut kɛ mɛn cuali ala gat Doctor John Garang de Mabior. Jɛn a wa cɛ jek kɛnɛ kuäär ni Salva Kiir Mayardit ala Kiir. Jek cikɛ jek kɛ kiɛ duɔ̱ɔ̱p dan cikɛ jek kɛnɛ Salva Kiir Mayardit kɛ jɛ. Ɛn gat Doctor John Garang, jɛn cɔal kɛ Mabior Garang. Jɛn cɛ Salva Kiir Mayardit jiök ɛn ɣöö duŋ mi deri malɛ mɛ kiɛ malɛ latkɛ rɛy wec kä Nairobi la Tumaini Peace Initiative, duŋ mi deri jakä jam mi gɔaa derɛ gɔaa liŋ lo duŋ mi ciɛ dee däk. Cɛ ruac mɔ cɛ jɛ kuën Salva Kiir Mayardit. Ɛn Mabior ram kɛl kä ni tin kɔn cɔal kɛ South Sudan Opposition Movement Alliance ala SSOMA. Ɛnɔ cɛ la do̱n nɛnɛ. Kɛnɛ jɛn thilɛ kɛ dee ni ti dɔ̱ŋ dee wec dee kɛn yar, duŋni go̱r kɛn ɣöö ɛn buɔ̱n dan tɛkɛ dee kɛn ta̱a̱ dan dee kum dee cuɔ̱ŋ kɛ jɛ, dee kɛn rial kä ce̱tkɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛn ni ti mɔ dee a kuäär kiɛ dee kɛ kuany ala kuäär. Cɛ Salva Kiir Mayardit kulɛ jiök ɛn ɣöö ji̱n go̱r ɛn ɣöö ala ma lat kɛ gua̱a̱th mi kä Nairobi ala Tumaini Peace Initiative dee ri jakä mi gɔaa, ci kɛ ruac mɔ ci kɛn kuɛn kɛnɛ Kiir Mayardit. Lɛr diɛn gua̱a̱th mɛ lɛr mi ca lat ɛn ɣöö rɛy wec kä South Sudan ca lat ɣöö ca nɛy tin kɔn tin dɔ̱ŋ ci guic ɛ gɔaa ce̱tkɛ nɛy tin kɔn tin dɔ̱ŋ la vulnerable people, tin kɔn tin ci guic wa ca ciötkiɛn tuɔk kɛ mi gɔ̱a̱rä kɛ piny. Ɛn duɔ̱ɔ̱p dan gɔ̱a̱rä kɛ ciötkiɛn piny kɛ jɛ ɣöö ba ŋa̱c ɛn ɣöö kam kɛ kɛ kiɛ dee duɔ̱ɔ̱p dan dee kɛ moc kɛ wal kɛ jɛ. Kɛ ca lat ɣöö tëë nɛy ti ŋuan lo̱ŋ ti cuc kua jɛ lɛ go̱r ɛn ɣöö kɛn dee kɛ luäk. Ɛnɔ duɔ̱ɔ̱p dan in gɔ̱a̱rkɛ ciötkiɛn piny kɛ jɛ ɣöö ba ŋa̱c ɛn ɣöö kɛn nɛy ti kɔn in tin tekɛ buɔ̱mni duɔ̱ɔ̱p dan dee kɛ luäk kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan. Ca ruac mɔ ca jɛ kuɛn ɣöö ca gɔ̱r in piny ca jɛ tuk ɛnɔ. Mi ji̱ ram tekɛ South Sudan bi yɔ̱ŋ ŋa̱c ɛn ɣöö ɛn nɛy ti kɔn tin dɔ̱ŋ tekɛ wɛŋ ti bɛc kiɛ nɛy ti kɔn in ci nɛn ɛ gɔaa. Ɛnɔ ca kɛ go̱r ɛn ɣöö ba ciötkiɛn ba kɛ gɔ̱r ala ji̱ humanitarian, ci kɛn a do̱r bi kɛn nɛy ti tɔ̱ dɔ̱ŋ dee kɛn kɛ moc kɛ wal kiɛ dee kɛn kɛ luäk kɛ duɔ̱ɔ̱p dan cuc kɛn kɛ jɛ, ca ruac mɔ ca jɛ kuɛn rɛy wec kä South Sudan. Ɛn walɛ ca lat ɣöö nɛy nɛ rɛy wec kä Juba, ŋäc kɔn Juba Central Prison ala thi̱ji̱n dan te rɛy wec kä Juba ca lat ni walɛ. Ci mobile court ɛn te rɛy wec ɛn wi̱ni mi ci kɛn nɛy ti ca yiɛn ti cop kɛ 154 ci kɛn kɛ luny rɛy thi̱ji̱n dan ca kɛ yiɛn thi̱n. Ca ŋuɛn tɔ ca kɛ yiɛn kɛ gua̱a̱th ëëdan ɛn tämɛ ca lat ɣöö kɛn ca kɛ nyɔk mi luny kɛ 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 ɣöö ca kɛ jek kɛ lo̱ thilɛ kɛ dueer. Ca ruac mɔ ca jɛ kuɛn ni ɣöö ɛn ram mɔ mi thil dueer mi te rɛy thi̱ji̱n kiɛ ram mɔ ci lat ni dueer mi tɔt mi dɔ̱ŋ cia dueer mi di̱i̱t, ci kum South Sudan jɛ lat ni ɣöö ba jɛ luny. Ca kɛn nɛy tɔ̱ ca kɛ luny ɛnɔ. Ca nɛy tin kɔn, nɛy ti kɔn tekɛ dueeri ŋuan tin ca lath kä run ti cop kɛ dhieec wa karɛ jɛ mɔ. Nɛy ti kɔn in ca luny kɛ nɛy ti tɔt wa nɛy ti 150 la riwdiɛn diaal kɛ gaat ti tiɛni ti ca yiɛn ti dɔ̱ŋ raan cuɛr kiɛ dɔ̱ŋ ci raan duɔr kual. Kɛ nɛy ti kɔn in ca luny ɛ kumɛ South Sudan rɛy thi̱ji̱n ɛn te rɛy wec kä Juba, mobile court jɛ lɛn ɛmɔ. Ko ca guic ni ɣöö dueer kiɛn kui̱ kɛ cikɛ dueer dit, ca kɛ cu luny. Ɛn mɛn dɔ̱diɛn ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ ta̱a̱ dan ɛn dɔ̱ŋ dee kɔn liŋ ta̱a̱ malkä ma latkɛ rɛy wec kä Nairobi ala Tumaini Peace Initiative. Tha̱a̱ŋ guäthni la kɔn a guic ɛn ɣöö mi latkɛ duɔ̱ɔ̱r dɔ̱ŋ cɛ bi wä guäth kɛ ɣöö tëëkɛ di jiäk ti tuɔɔk, you know. Ɛ kɛn kɔn rɛy mal kɛn ɛmɛ kiɛ ɛn duŋ Tumaini Peace Initiative min go̱rɛ bä nyuɔth ɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Tëëkɛ gat mi tɔt mi ca lat ɛn ɣöö mi tekɛ run 12 ca jɛ näk buɔ̱m kɛ gat kɛl mi tekɛ run 8 mi tekɛ buɔt, riɛk mi tuɔɔk kɛ Sunday. You know, ci commissioner duŋ Aweil North, Northern Bahr el Ghazal ci ruac mɔ cɛ jɛ lat. Ci kɛn lat duŋ ci riɛk mɔ cɛ tuɔɔk, ci ram mɔ la gat tɔr mɔni cɛ tekɛ riɛk mi ci jek, you know, gua̱th mi ci maany mɔ ci buɔm mɔ cɛ mar thi̱n. Ca ruac mɔ ca jɛ kuɛn. Ɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛn marɛ kɛ jɛ, you know, rɛy dhuaar mi cɔal i̱ Malual Center Payam kä Aweil North County. Gua̱th mɔ mi ci gat tɔr mɔ mi tekɛ run da̱ŋ wäl rɛw ci jɛ di jiɛn thi̱n, you know. Ca la do̱ jɛn tuɔɔkɛ ɛn nɔmɔ kɛ ta̱a̱ ko̱r rɛy kɔn te ci tuɔɔk, you know, ɛ la buɔ̱m mɔ ca jɛ ba̱ny rɛy duɔ̱m duɔ̱m kɛ kiɛ rɛy ŋäc kɔn rɛy juany, you know, kɛ ko̱r kɔn tuɔɔk gua̱th mɔ. Ɛn gua̱th mɔ cu buɔ̱m cu kɛp kä cu jɛ kä cu buɔ̱m mɔ cu mar. You know, ala mi luni wä nɛnɛ ala ko̱r rɛy kɔn ci tuɔɔk tëëkɛ mec ca yak kɛn mec tɔ̱ bɛ dee duɔ̱ɔ̱r dɛn mar tɛm mi ca jɛ jek. La ja go̱r ɛn gua̱a̱n area ni bakɛ secure ko thilɛ riɛk bi tuɔɔk ce̱tkɛ kɛn mec tëë kɔn dee ca ba̱ny piny kɛ kuɔth ni kɛ kuɔth kɛ ko̱r rɛy kɔn ɛ tuɔɔk. Ɛn ɛmɛ dee rok kɛn diaal kɔn tekɛ gaat tiɛni mi dɔ̱ŋ tëë gua̱th mi ci na kɔn nyin thi̱n kiɛ gua̱th mi guic kɛn wä dɔ̱ŋ dee tekɛ buɔ̱m ni kiɛ dee tekɛ rik. La ja go̱r ni wä gaat diaal dee kɛ jakɔ ci kɛn tek la lan di̱n tɔ̱tɔ̱ kiɛ ni mi cɛt kɛ mi dee mar. Ca dee go̱r ni wä kɛn tɔ̱tɔ̱ dee kɛn ka thiep. Ci gat tɔr mɔ ci yiëëdɛ cɛ jɛ bath kɛ kui̱ kɛ ka̱n nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p dan dɔ̱ŋ dee rɔɔdɛ tit kɛ jɛ. Dhol dan ji̱ di jiɛn tëë run wäl rɛw, ram kɛl tëë run bädäk, mi tëë run bädäk ɔ, ɛ wa cɛ muɔ̱ny ni jɛ buɔt. La ruac mɔ ca jɛ kuɛn. Ɛ kuan ben gua̱a̱th mɛ kɛ kui̱ ti man Peace Initiative mɛ naan lat kɛ rɛy wec cä kä Nairobi. Ɛ mɛn go̱r kɛ gua̱a̱th mi kɛ jɛn cäŋ walɛ ci ri mi cia liŋ nɔ kɛ cäŋ kä bäkɛl kä pay kɛl ba ti man Peace Initiative ba jɛ tok. Mi nyuɔ̱n jɛ gua̱a̱n wä tämɛ mal jaathin lat kɛ jɛ. Mɛn cia liŋ ni mɛn daan ɛn ɣöö dɔ̱ŋ ci Mabior Garang ci ruac kɛnɛ Kiir Mayardit kɛ ta̱a̱ daan dee mal dee rɛ thi̱n. Mabior Garang ram kɛl kä buɔ̱n kɔn tin lat kɛ mal mi kä Soma. Mɛn kualɛ go̱r ca guic ɛn ɣöö ɛn ti man Peace Initiative mɛ ba jɛn mal ɛn jɔak kä buɔ̱n diaal ɛn kɔn tin go̱r kɛn ɣöö bi te rɛy mal kä. Ala mi ci mal mɔ mi ca jɛ thok nyuɔth jɛ gua̱a̱n ɣöö dee South Sudan dee rɛ tekɛ mal. Ɛn ni mi dɔ̱ŋ tëëk riɛk mi ci kul tuɔɔk thi̱n jɛn dɔ̱ŋ ci mal mɔ cɛ dee ti thi̱n ɔnɛ. Guic kɛ jɛn ɣöö mal mɛ bɛ yi̱k lät kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ca guic kɛ jɛ. Nɛmɛ ɛ jɛn dan ca lat kä ca kui̱ny piny rɛy ŋuan tin kɔn ɛ lat kɛ rɔ̱diɛn. Ɛn täämɛ liɛp kɛn mɛn dan bi tuɔɔk kiɛ mɛn ba lat tɛk kɛ jɛn ti man Peace Initiative mɔ ɛn tin kɔn ti la tin kuan a luɔc markä kɛ luɔc kɛn na markä kɛn buɔ̱n tin kɔn tin ca gak raar. You know, tin ci kum South Sudan gak raar tin kulɛ te rɛy mal kɛn mɔ tin lat kɛ kamdiɛn kɛ kum South Sudan. Ca lat gɔaa ɛn ɣöö nhɔk kɛn duŋni ɣöö di mani kiɛn kiɛ tin kɔn i̱ kɛn kɛ thiec cɛ kä kum Salva Kiir Mayardit. Wa kɛn kɛ di bɛc bɛc ɛlɔŋ lo kɛn Kiir kɛn jɛ goro ɛn ɣöö dɔŋ dee jɛ la lät. Ɛ jɛn ɛ kulɛ pakä jɛ kɛ jɛn ɣɔn kiɛn da̱ŋ rɛw jɛn da̱ŋ rɛw ŋuan kä pay wɛrɛ wecdan. Ɛ jɛn ɛ kuacä lɛ naŋ kä jɛn pay kɛl ɛmɛ tämɛ. Ala mi ci Kiir Mayardit nɛɛkɛ tëë kɔn tëë cɛ jak rɛy wec in gua̱th mi ba mal mɔ ba jɛ wä lat. Mi cikɛ kua agree kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dɔ̱ŋ dee mal dee jɛ kam, kiɛ mal derɛ ben dee di man kiɛ tin kɔn go̱r kɛ buɔ̱n tin kɔn tin te raar ti lat ɣöö dee kɛn ti kɛ responsibility kiɛ luäŋ ti dee kam kɛ. Mi ci Kiir Mayardit cɛ jɛ nhɔk cɛ thuɔ̱k bi mal ɛmɔ ba jɛ thop, kä ba jɛ ba bɛ rɛy wi̱c kɛ South Sudan. Kä bendɛ jɛn duɔ̱p dan South Sudan bɛ gɔaa kä jɛ. Ɛ nyɔk rɛy mal kɛn ɛmɔ ca lat ɣöö kɛn dee ni diaal ba kɛ rol gua̱a̱th kɛɛl. Ɛn buɔ̱n mi ti kɛ dec bɛ wä rɛy kumɛ kɛ South Sudan ci kɛn bi te raar. Ɛ wänɛ kä garän dan ɛn cual kɛ i̱ freedom fighter, la dhol nyam nyam kä mɛ dan ɛn te dɔɔr ki Equatoria, gar tɔt comedian mɛni. Ca la dɔɔ mɛn jɛn bä ca cɔl in gua̱th mi lo̱ bä thi̱n rɛy mal kɛn ɛmɔni. Kual kui̱ny ɔ dɔ̱ŋ mi cikɛ cop wal kɛn kɛ cop kɛ ŋäc kɔn ɔ, ca kɛ cɔl bä mɛni Kitgwang faction general Simon Gatwec Dual bä ca jɛ cɔl thi̱n kɛn buɔ̱n diaal kɔ̱kiɛn. Ti̱ti̱ ɛ kɛn ɛ kɔn in go̱r ɔ dee nyɔk yɛ kɛl ɛni, banɛ nyɔk jɛ kɛ mɛ dɔ̱diɛn bia tek mal. Bye bye.